Me regalan un chocomil casi dañado. Adivinen qué yo voy a hacer. Sigan viendo. Le echamos leche a la licuadora. Sigan viendo. Bajamos el hielo. Sigan viendo. Lo echamos en la licuadora. Sigan viendo. Echamos el chocomil. Sigan viendo. Lo licuamos. No prendió. Sigan viendo. La conectamos. Sigan viendo. La licuamos. Sigan viendo. Apagamos. Sigan viendo. Mi gente, y miren cómo con ese chocomil compré una licuadora nueva. Mi gente, este chocomil me lo regaló mi princesa, mi amor, me lo trajo. ¡Ay, chocomil! Síganme lo que no me siguen. ¡Ay, Dios mío!